joto hasteni rungsrungnai tai rungsrungnai jurongni bagui belai kheno koktoma kaham tubui phaika chini kok tv norokni bagui sakni imangno muktang samna bagui tubujak norokni bagui koktoma kaham da Aryavart International University ni bisingtui o sebrok wngkha join and test amjongmung riyawi bo master degree khlai mannai tai obo simingya o university o 100% scholarship bai rungsrungnani bo sepmanai mana hinke aro admission ni course tongo BCA BSc MCA AMC DCA BBA BCom MBA BA MA wo kokborok subject no teibo khlai mannai tei omo simingya omono karibo kwbangma course khlai mannai o university ni thaingkha North Tripura Dharmanagar hinke norok tai tamno lewi tong norok tabukbo admission ngnani bagui jogajog khlai manyangui tongkha hangke chini kokduk number bai krengdi kokduk number wngkha 6009546445 eba 8974674304 o kokduk number bai norok krengdi tabukbo norok admission ngan bagui jogajog khlaimai tongkhai dati datana khlaidi tai tamno lewi tong admission ngnani bagui nasingjak norokno North Tripura Dharmanagar University taibo norok admission course ni bagui saimana muchunga hangke chini kokduk number bai norok krengui mano krengdi chini kokduk number bai hambai।